さくらさんは日本の女の子です。さくらさんは友達と一緒に旅に行きます。朝、さくらさんは早く起きます。カバンを準備します。電車に乗ります。電車で東京へ行きます。東京は賑やかです。高い建物がたくさんあります。次の日、さくらさんは京都へ行きます。京都は静かで綺麗です。お寺を見ます。花と山を見ます。写真を撮ります。昼に寿司を食べます。とても美味しいです。夜、ホテルで休みます。疲れますが、楽しいです。次の日、さくらさんは家に帰ります。日本の旅は楽しかったです。と言います。Now in English. Sakura is a Japanese girl. She goes on a trip with her friend. In the morning, Sakura wakes up early. She prepares her bag. She gets on the train. She goes to Tokyo by train. Tokyo is busy. There are many tall buildings. The next day, Sakura goes to Kyoto. Kyoto is quiet and beautiful. She sees temples. She sees flowers and mountains. She takes photos. At lunch, she eats sushi. It is very delicious. At night, she rests at a hotel. She is tired but happy. The next day, Sakura goes back home. She says, the trip to Japan was fun.